Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetu dhammo ahetu ca dhammo ca vippayuttappo yena paccayo. Ca cittaṃ paccaycittaṃ. Ca cittahetu cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paṭisandhikkhaṇahetukā tattha rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Hetuvatthu ca vippayuttappo yena paccayo. Paccacittahetu purocittassa mossakāyassa vippayuttappo yena paccayo. Na hetu dhammo ahetu ca dhammo ca vippayuttappo yena paccayo. Ca cittaṃ purocittaṃ paccacittaṃ. Ca cittaṃ ahetukaṃ cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paṭisandhikkhaṇahetukaṃ tattha rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Khandhavatthu ca pavatthukkhandhānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Purocittaṃ ca kāyānaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthunāhetunaṃ khandhānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paccacittaṃ ahetukaṃ purocittassa mossakāyassa vippayuttappo yena paccayo. Na hetu dhammo hetu ca dhammo ca vippayuttappo yena paccayo. Ca cittaṃ purocittaṃ. Ca cittaṃ paṭisandhikkhaṇavatthunāhetunaṃ vippayuttappo yena paccayo. Purocittaṃ vatthuhetunaṃ vippayuttappo yena paccayo. Na hetu dhammo hetu ca ahetu ca dhammo ca vippayuttappo yena paccayo. Ca cittaṃ purocittaṃ. Ca cittaṃ paṭisandhikkhaṇavatthunāhetunaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Purocittaṃ vatthuhetunaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Hetu ca ahetu ca dhammā ahetu ca dhammo ca vippayuttappo yena paccayo. Ca cittaṃ paccacittaṃ. Ca cittahetu ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paṭisandhikkhaṇahetu ca sampayuttakā ca khandhā tattha rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paccacittahetu ca sampayuttakā ca khandhā purocittassa mossakāyassa vippayuttappo yena paccayo. Hetu dhammo hetu ca dhammo ca adhippo yena paccayo. Alobho adoso ca amoho ca adhippo yena paccayo. Lobho moho ca adhippo yena paccayo paṭisandhikkhaṇibbaṃ. Hetu dhammo ahetu ca dhammo ca adhippo yena paccayo. Ca cittaṃ paccacittaṃ. Ca cittahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ adhippo yena paccayo. Vitassā dukkhanippaṃ. Pacchācetahetu paricetaṃ sañño ca kāyo ca adhipatiyena paccayo. Hetudhammo hetussacca nahetusaccadhammo ca adhipatiyena paccayo. Alobho adoso ca amoho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Lobhamoho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Vitassā dukkhanippaṃ. Nahetudhammo nahetusaccadhammo ca adhipatiyena paccayo. Saccetaṃ paricetaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Saccetaṃ nahetaṃ eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatiyena paccayo va dve khandhe va. Vitassā dukkhāni. Nahetaṃ eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ va khandhavatthu ca adhipatiyena paccayo, vatthukhandhānaṃ adhipatiyena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ pāpahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānasaññāsattānaṃ va paricetaṃ cakkhukā pavatthaṃ dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā dibbehi sotthāheto ye saddaṃ suṇātha. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthunāhetūnaṃ khandhānaṃ adhipatiyena paccayo. Pacchācetānahetukhandhe paricetasañño ca kāyo ca adhipatiyena paccayo. Kabaḷīkārāharañño ca kāyo ca adhipatiyena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Nahetudhammo hetusaccadhammo ca adhipatiyena paccayo. Saccetaṃ paricetaṃ. Saccetānahetukhandhe sampayuttakānaṃ hetūnaṃ adhipatiyena paccayo. Vitassā dukkhānippaṃ. Vatthuhetūnaṃ adhipatiyena paccayo. Paricetaṃ cakkhukā pavatthaṃ aniccatā va domanassaṃ uppajjato dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā dibbehi sotthāheto ye saddaṃ suṇātha. Vatthuhetūnaṃ adhipatiyena paccayo. Nahetudhammo hetusacca nahetusaccadhammo ca adhipatiyena paccayo. Saccetaṃ paricetaṃ. Saccetānahetaṃ eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ hetūnaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Vitassā dukkhānippaṃ. Vatthuhetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ adhipatiyena paccayo. Paricetaṃ cakkhukā pavatthaṃ aniccatā va domanassaṃ uppajjato dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā dibbehi sotthāheto ye saddaṃ suṇātha. Vatthuhetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ adhipatiyena paccayo. Hetau ca nahetau ca dhammā hetusaccadhammo ca adhipatiyena paccayo. Saccetaṃ paricetaṃ. Saccetaṃ alobho ca sampayuttakā ca khandhā adoso ca amoho ca adhipatiyena paccayo. Lobho ca sampayuttakā ca khandhā moho ca adhipatiyena paccayo. Vitassā dukkhānippaṃ. Alobho ca vatthu ca adoso ca amoho ca adhipatiyena paccayo. Hetau ca nahetau ca dhammānaṃ hetussa dhammassa ādhipatyena paccayo. Sacetaṃ paccacetaṃ hāraṃ indriyaṃ. Sacetau nahetau eko khandho ca hetū ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatyena paccayo va. Dve khandhe va padassandhikkhāne va. Padassandhikkhāne hetū ca vatthu ca nahetūnaṃ khandhānaṃ ādhipatyena paccayo. Sacetā hetū ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ādhipatyena paccayo. Paccacetā hetū ca kabaḷīkārāhārā ca imassa kāyassa ādhipatyena paccayo. Paccacetā hetū ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ ādhipatyena paccayo. Hetau ca nahetau ca dhammā hetussa ca nahetussa ca dhammassa ādhipatyena paccayo. Sacetaṃ paricetaṃ. Sacetau nahetau eko khandho ca alobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adosassa amohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatyena paccayo. Nahetau eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatyena paccayo. Padassandhikkhāne nahetau eko khandho ca alobho ca padassandhikkhāne va. Alobho ca vatthu ca adosassa amohassa sampayuttakānañca khandhānaṃ ādhipatyena paccayo. Lobho ca vatthu ca mohassa sampayuttakānañca khandhānaṃ ādhipatyena paccayo. Nādhipatyena paccayo. Vigatapatyena paccayo. Vigatapatyena paccayo. Hetau yettanārammaṇena vā dvivattayena vā anantarena vā samanantarena vā sacetena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricetitāni paccacetitāni sevanena vā kammetanavipākena vā āhāretanindriyena vā chānetanamaggena vā sampayuttena vā vippayutte pañca atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Hetau dhammo hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Hetau dhammo nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paccacetapaccayena paccayo. Hetau dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Nahetau dhammo nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo. Paccacetapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Nahetau dhammo hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetau dhammo hetussa ca nahetussa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sañcitapuññanapaccayo, upanissayapuññanapaccayo, paricitapuññanapaccayo, kammapuññanapaccayo. Hetau ca anahetau ca dhammā, hetussa dhammo ārammaṇapuññanapaccayo, sañcitapuññanapaccayo, upanissayapuññanapaccayo. Hetau ca anahetau ca dhammā, anahetussa dhammo ārammaṇapuññanapaccayo, sañcitapuññanapaccayo, upanissayapuññanapaccayo, paccacittapuññanapaccayo. Hetau ca anahetau ca dhammā, hetussa ca anahetussa ca dhammo ārammaṇapuññanapaccayo, sañcitapuññanapaccayo, upanissayapuññanapaccayo. Na hetau yena vā anārammaṇena vā ponovigatena vā paccanīyaṃ. Hetau paccayena ārammaṇetvāna, na adhipatayetvāna, na anantaretvāna, na samanantaretvāna, na aññamaññe ekaṃ, na upanissayetvāna panāmaketvāna, na saṃyutte ekaṃ, na vippayuttetvāna, na anatthiyetvāna, na vigatetvāna anulomapaccanīyaṃ. Na hetau paccaye ārammaṇena vā adhipatayena vā anantarena vā samanantarena vā sañcitetvāna aññamaññetvāna nissayetvāna upanissayena vā paricitetvāna pacchācitetvāna sevanena vā kammetvāna vipāketvāna āhāretvāna indriyetvāna jhānetvāna maggetvāna saṃyuttetvāna vippayuttetvāna atthiyettvāna natthiyena vā vigatena vā vigatetvāna paccanīyānulomaṃ hetau dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjatvā hetau paccaye. Sahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe pabbatasandhakkhaṇe va. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca hetuko dhammo uppajjatvā hetau paccaye. Sahetuke khandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandakkhaṇe va. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanto hetau paccaye. Sahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pabbatasandhakkhaṇe va. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjatvā hetau paccaye. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā va. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattārūpaṃ upādarūpaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjatvā hetau paccaye. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakā khandhe pabbatasandakkhaṇe vatthaṃ paṭicca sahetukā khandhe. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanto hetau paccaye. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pabbatasandakkhaṇe vatthaṃ paṭicca sahetukā khandhe. Mahābhūte paṭicca ghatattārūpaṃ. Sahetukañca ahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjatvā hetau paccaye. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe va pabbatasandakkhaṇe sahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe va သေ တက္ကံ ca hetakañca dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato hetaṃ uppajjeyya. Se takke kande ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate kande ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ patasanthikkhanipa. Se takkañca hetakañca dhammavate ca setakaṃ ca hetakaṃ ca dhammā uppajjanto hetaṃ uppajjeyya. Vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ ekaṃ kandañca mohañca paṭicca tayo kande cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve kande pa. Patasanthikkhane se takkaṃ ekaṃ kandañca vatthuñca paṭicca tayo kande pa dve kande pa. Se takke kande ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Se takkaṃ dhammavate ca setakaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Se takkaṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande pa dve kande pa patasanthikkhanipa. Se takkaṃ dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate kande paṭicca vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ mohaṃ. Se takkaṃ dhammavate ca setakaṃ ca hetakaṃ ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande mohañca pa dve kande pa. Hetakaṃ dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Hetakaṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande pa dve kande pa patasanthikkhane vatthuṃ paṭicca hetakā kande. Hetakaṃ dhammavate ca setakaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā kande. Patasanthikkhane vatthuṃ paṭicca setakā kande. Se takkañca hetakañca dhammavate ca setakaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ ekaṃ kandañca mohañca paṭicca tayo kande pa dve kande pa patasanthikkhane. Se takkaṃ ekaṃ kandañca vatthuñca paṭicca tayo kande pa dve kande pa. Se takkaṃ dhammavate ca setakaṃ dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Se takkaṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande pa dve kande pa. Se takkaṃ dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Se takke kande paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Se takkaṃ dhammavate ca setakaṃ ca hetakaṃ ca dhammā uppajjanto adhipatapaccaye. Se takkaṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve kande pa. Hetakaṃ dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Ekaṃ mahābhūtaṃ pa mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upāde rūpaṃ. Se takkañca hetakañca dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Se takke kande ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Se takkaṃ dhammavate ca setakaṃ dhammo uppajjato anantarapaccaye, samanantarapaccaye, saccitapaccaye. Se takkaṃ ekaṃ kandaṃ paṭicca tayo kande pa patasanthikkhane pa. Se takkaṃ dhammavate ca hetakaṃ dhammo uppajjato saccitapaccaye. Se takke kande paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate kande paṭicca vicikicchāsaṅkataṃ uddhaccasaṅkataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ patasanthikkhane pa. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhakañca heṭṭhakañca dhammā uppajjanto sacittapaccaye. Seṭṭhakaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe vicikicchāsahitaṃ uddhaccasahitaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe mohañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pavutthajantadakkhāni. Aheṭṭhakaṃ dhammamadicca aheṭṭhako dhammo uppajjato sacittapaccaye. Aheṭṭhakaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe vicikicchāsahitaṃ uddhaccasahitaṃ mohamadicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dasandakkhāni. Khandhamadicca vatthuvatthamadicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttasamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Aheṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhako dhammo uppajjato sacittapaccaye. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhako dhammo uppajjato aññamaññapaccaye. Seṭṭhakaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe pavutthajantadakkhāni. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca aheṭṭhako dhammo uppajjato aññamaññapaccaye. Vicikicchāsahite uddhaccasahite khandhamadicca vicikicchāsahita uddhaccasahita moho dasandakkhāni seṭṭhake khandhamadicca vatthu. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhako ca aheṭṭhako ca dhammā uppajjanto aññamaññapaccaye. Vicikicchāsahitaṃ uddhaccasahitaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe mohañca dve khandhe dasandakkhāni. Seṭṭhakaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayo khandhe vatthu ca dve khandhe. Aheṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhako dhammo uppajjato aññamaññapaccaye. Vicikicchāsahitaṃ uddhaccasahitaṃ mohamadicca sampayuttake khandhe dasandakkhāni vatthumadicca seṭṭhake khandhe. Seṭṭhakañca aheṭṭhakañca dhammamadicca seṭṭhako dhammo uppajjato aññamaññapaccaye. Vicikicchāsahitaṃ uddhaccasahitaṃ ekaṃ khandhañca mohañca padicca dvayo khandhe dve khandhe dasandakkhāni. Seṭṭhakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca padicca dvayo khandhe dve khandhe. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca seṭṭhako dhammo uppajjato nissayapaccaye, upanissayapaccaye, paricittapaccaye, āsevanapaccaye, kammapaccaye, vipākapaccaye, āhārapaccaye, indriyapaccaye, jhānapaccaye, maggapaccaye, sampayuttapaccaye, vippayuttapaccaye, atthipaccaye, natthipaccaye, vigatapaccaye, avigatapaccaye. Hetuyena vā ārammaṇe ca adhipatā ye pañca anantare ca samanantare ca sacittena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissaye ca paricitte ca āsevane ca kammena vā vipākena vā āhārena vā indriyena vā jhānena vā maggena vā sampayutte ca vippayuttena vā atthiyena vā natthiye ca vigate ca vigatena vā anulomaṃ. Seṭṭhakaṃ dhammamadicca aheṭṭhako dhammo uppajjato naheṭṭhapaccaye. Vicikicchāsahite uddhaccasahite khandhamadicca vicikicchāsahita uddhaccasahita moho. Aheṭṭhakaṃ dhammamadicca aheṭṭhako dhammo uppajjato naheṭṭhapaccaye. Ahetukaṃ ekaṃ khandhamādi. Catuyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pabbatasandhāvakkhāneva. Seto khandhamādi. Ca hetuko dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Seto khandhamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Ahetukaṃ dhammo. Ca hetuko dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Ahetuke khandhamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsaṅkhātaṃ uddhaccasaṅkhātaṃ mohamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Khandhamādi. Ca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññāsattānaṃ ekaṃ vā. Setokañca hetukañca dhammamādi. Ca hetuko dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Setoke khandhe ca mahābhūte ca pāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsaṅkhāte uddhaccasaṅkhāte khandhe ca mohañca pāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Setokaṃ dhammamādi. Ca setoko dhammo uppajjato nādhipatapaccaye, nānantarapaccaye, nāsamanantarapaccaye, nāaññamaññapaccaye, nāupanissayapaccaye, nāparicchedapaccaye. Arūpe setokaṃ ekaṃ khandhaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Setokaṃ dhammamādi. Ca hetuko dhammo uppajjato nāparicchedapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkhāte uddhaccasaṅkhāte khandhamādi. Ca vicikicchāsaṅkhāta uddhaccasaṅkhāta moha. Setoke khandhamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Setokaṃ dhammamādi. Ca setoko ca hetuko ca dhammā uppajjanto nāparicchedapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkhātaṃ uddhaccasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhamādi. Ca dvayo khandhe moho ca vā dve khandhe pabbatasandhāvakkhāneva. Ahetukaṃ dhammamādi. Ca hetuko dhammo uppajjato nāparicchedapaccaye. Arūpe hetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭhavīkhandhe vā. Ahetuke khandhamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsaṅkhātaṃ uddhaccasaṅkhātaṃ mohamādi. Ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Ahetukaṃ dhammamādi. Ca setoko dhammo uppajjato nāparicchedapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkhātaṃ uddhaccasaṅkhātaṃ mohamādi. Ca sampayuttake khandhe pabbatasandhāvakkhāneva ṭhamādi. Ca sahetuke khandhe. Ahetukaṃ dhammamādi. Ca setoko ca hetuko ca dhammā uppajjanto nāparicchedapaccaye. Pabbatasandhāvakkhāneva ṭhamādi. Ca setoke khandhe mahābhūte pāde ca katattā rūpaṃ. Setokañca hetukañca dhammamādi. Ca setoko dhammo uppajjato nāparicchedapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkhātaṃ uddhaccasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhañca mohañca pāde ca dvayo khandhe paṭhavīkhandhe vā. Pabbatasandhāvakkhāne setokaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca pāde ca dvayo khandhe paṭhavīkhandhe vā. Setokañca hetukañca dhammamādi. Ca hetuko dhammo uppajjato nāparicchedapaccaye. Setoke khandhe ca mahābhūte ca pāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsaṅkhāte uddhaccasaṅkhāte khandhe ca mohañca pāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pabbatasandhāvakkhāneva. Setokañca hetukañca dhammamādi. Ca setoko ca hetuko ca dhammā uppajjanto nāparicchedapaccaye. Buddho catukkhaṇe setabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭiccetta yo khandhe paṭhavī khandhe pā setabbe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Setabbaṃ dhammo paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na paccacittappaccaye na āsevanapaccaye na kammapaccaye. Setabbe khandhe paṭicca setabbaṃ cetanaṃ. Ahetabbaṃ dhammo paṭicca ahetabbaṃ dhammo uppajjato na kammapaccaye. Ahetabbe khandhe paṭicca ahetabbaṃ cetanaṃ. Pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ uttarasamuṭṭhānaṃ vā. Ahetabbaṃ dhammo paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na kammapaccaye. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā cetanaṃ. Setabbañca ahetabbañca dhammaṃ paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na kammapaccaye. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca sampayuttakā cetanā na vipākapaccaye. Ahetabbaṃ dhammo paṭicca ahetabbaṃ dhammo uppajjato na āhārapaccaye na indriyapaccaye na jhānapaccaye na maggapaccaye na sampayuttapaccaye. Setabbaṃ dhammo paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe setabbaṃ ekaṃ khandhaṃ vā. Setabbaṃ dhammo paṭicca ahetabbaṃ dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohaṃ. Setabbaṃ dhammo paṭicca setabbaṃ ca ahetabbaṃ ca dhammā uppajjanto na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe moho ca paṭhavī khandhe vā. Ahetabbaṃ dhammo paṭicca ahetabbaṃ dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe ahetabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhe vā. Ahetabbaṃ dhammo paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe. Setabbañca ahetabbañca dhammaṃ paṭicca setabbaṃ dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe vā dve khandhe vā no natthi paccaye no vigatapaccaye. Na hetavā hetavena nārammaṇetha na, nādhipatā yena vā nānantaretha na, na samanantaretha na, na aññamaññetha na, na upanissayetha na, na paricchetetha na, na pacchācetena vā na sevanena vā, na kamme cattāro na vipākena vā. Na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayuttetha na, na vippayutte ca, no natthiyetha na, no vigatetha na paccanīyaṃ. Hetavāpaccayena ārammaṇetha na, nādhipatā yena vā nānantaretha na, na samanantaretha na, na aññamaññetha na, na upanissayetha na, na paricchedena vā na pacchācetena vā, na sevanena vā na kammetha na, na vipākena vā na sampayuttetha na, na vippayuttetha na, no natthiyetha na, no vigatetha na anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, indriye dve, jhāne dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, bhavigate dve, paccanīyānulomaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ สาธุ สาธุละเอา